Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Supapak, ti kinasayaat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngamin ti pagpadaitan nyo, nanang. Wan nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanong di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Ada pa'y mo't, anak ko. Da kayo pala ti makaamuli ti opisina. At da kasinara ko yung kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kuna namat ngamin nga iji kabisera. Ije ka di mangibangon iti negosyo na ije kabisera, sir? Kasta nga ron. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Iso nga ado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan na iti tattao. Sige nga ron. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga may sagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y boss. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tayo tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, anapudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo itinaudi hold up tayo. Imbaglakit di ta na i-dispose tayo adda gusti kotse nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang, tapi nagsisina da adda gusti makina na. Nalaing nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan, ti trabaho na. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga umuna, sa damanin imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. At itaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kaya't nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita,
palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas kanwalet na tapumanaw tayo ditoy. Siya kun ti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti ko check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Parahay ka. Ada bakan ti atugaw iti silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme na ti babae. Sa dino nga ti pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inalata ti kwarta. Kanya? Ay, di nagmanalilawon. Nawag ko tam. Bumaba ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa kwartam. Ijekat syudadan ti pagbayadam. Driver! Isartang mo ti boss! Mapabagto'y pasayarong awag ko tana! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalakdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko, inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka iya syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya? Bayadam tiplete na! Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma, ngam awan kayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan mo at umaya tao, wanulugan. Muray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunakmanen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan ka kadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagag. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mat babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyaman akmanen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo? Dimsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahuldapak. Inalada pa itilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya?
Imbaglangan, tas anda kayo apinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa, doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat iteltel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo amapan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangiba unakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagipyo ka di ti rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan nyo, sir? Mayroon pa ag ti tomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru ken dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglakit din. Saan nailisiak ka ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae, anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki, apababaan ko mati konduktor. Ha? Apaya pa ulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwarta na, tan na hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang, nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam, apay nga rod apa ulugan di konduktor. Dahita nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. So asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing nga mintilangana. Idi ko na ti konduktor a bumaba ay ti bus. Apay nga min alimugan no awan kwartana. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Inala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbagana na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada. Mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pa'y. Sa dinuti ko na yu apapanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuam no anya pasdak, wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di ti maris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrekak ka lagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manan klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunan?
O sige, tayo naksabtan. Itad ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da itoy. Kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, anagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da itoy iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agurderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamagan tinagan na. Nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Italaan ang nakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siyak. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro. Kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ang mapasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman but ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Ang guray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone.
Iti babae anang bayan iti Pletek. Ha? Iso ka di, sir? Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagang ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar? Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen. Kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napintas sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasalsali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Ag-enroll ak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anos ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskan ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo latat ti uminom kan ag-enjoy dito'y hideout, boss. Ngam awan ti agrikos-rikos asilaw, kan awan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga-syudad. Tagturong mo't iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Addan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apaman nga agsweldo tayo, agenrolak manan. Kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi, ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray at nakapkapoy ti may sa atao, no napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakit akmat to no agadalakpay? Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan, gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinangi-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalas tayo. Datayukit giti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturod amatiliw, boss.
Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kanlugan ijay nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manen iti mabii. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahil ti kasapa na customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaamu iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na ka di? At ito'y tiladawan niya anwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando, ngam nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagi di ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatem mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayang. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakali iti imbaga? Nga danagan asaan na may bagay kenkwana? Ita lang amin anang nagkuti imbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Agam addamat kalintagam. Wala. Agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito'y Potahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di? Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na? Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapul na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y dinamag idi, ijay bus. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad.
Naka-enroll ka din, anak? Wananang. Adalabas sit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko ka. Anya kayo lakit din, ay nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakit nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Madanagan aklaang, nanang. Tadakkel ti babayadak. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko, no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo't iti malam. Sa di na pagadalan kinaginrolan? Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Sumrakak inton malam. Ada klasik ngamin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narawama kun iti rigat. Angam, talaga amarigata nak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangag mo. Nangilwar kayong sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir? Wen, et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi amang isakad. Taado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana, ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Amangan na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir.
As-asidag ka kami ni Jay. Adayo ijibangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan ngagsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandaniak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi ka ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend, naggapuak iti pagadalan, iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tatiadaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo? Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Nanang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday di alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawus na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di ti intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dahil dya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat ti dida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang i-report kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir? Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biagda. Uray kasano ti kinagalis da.
Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnaak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan ijay shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag ijay managdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadak sapay dito yung restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements in school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Day talaang Day tangarot ti parikot ko. Ngam no saan ko mat a maaramid dagiti requirements. Kasano a makaturposa. Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Angam, kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat. Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno day ta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang, amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day jaak tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, nuan niya ti sungbat iti saludsud mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagikan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagikan ka no anya ragita akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, hey, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti master ki. No adda kursunadak a kotse. Iso ti pangaramatak iti master ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing.
maditidakkel alugan. Tasaan tayo ang mayunag itinalumang asyang. Agian tayo nga ro iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day ta abalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasang. Ha? Uray siya, sir. Kaya't adamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin ken kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kadata, iso tinagasat. Ha? Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi, tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikuran akong dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan mo adamakangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak atangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap ang lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga ron adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, noan niya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. Nusingiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga ron. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir? Wan nga ron. Kasanon nga awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may sa alugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan. Nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslagdardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawan ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon. Ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, patayabungon nga ro tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapa ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag nga rodan tilugan. Magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumong asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan. Sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek a paglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang. Kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, tigundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnapar siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanya kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo ten nga agpakpakita? Angam kunam mo't nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo? Awan mat, nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakita kan ka.
Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir. Malading itanak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karag iti masaknan iti kabangibang a lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kasitang, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglimang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant ta pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bos mat tinangiba ka. Apay kumasaan mo akayat? Kadwak ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo, tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat, nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Apay, asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunakman lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Yata, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang tinangro na makagapo. Di takapay tadarami da kija kusina. No apay mat. Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka ditiin singasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan dakas na mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir? Agpanunutak pa amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangarot ti pagamkak. Managdakdakas dagiti awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo.
Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay mo't may nga oras, sakbay ti sarrak mo, ije pagadalan. Ag-research akpay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Makaumayak manin dito'y intun bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka asumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito'y restaurant? Ha? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Laptan, tiawag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Laptan, tiawag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad ag iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo iti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatang. Idinto tati imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salaang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahita ti jak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo ka napan ijay. Nagpamaranga ka kas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya, tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nalapulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na mo asagot ko ken ka. Daytoy ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko ken ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apanang paay, hindi binayadam ti pletek iti boss. Gapalang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mumot ko na. Awan ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asigat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kantilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At dapagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay.
Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runan no nakaparking tilugan. Ala, darasem. Amangan no makapanaw ti lalaki. Sino tinakibiyang iti master ki? Awan mo't dito yun. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankan samat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadesto iti lamisahan. Well, adda klase kita. Itulod ka rin iti pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito iti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga asidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa balit agparparik na kanyag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ani Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito iti pagadalan mi. Medyo adayo ijay tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sabali nga min di agparparik na kanyag. Anya ka iti agparparik na kan ka? Saan ko nga amo? Ang masapol nga agan-nad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman nakiti palagip mo. Di kagtanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din? Addaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak na umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti ambok apan nakabagi ti linteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Dita kalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tada pa'y awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay adinardaras ni Sir Rex ti imawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod-nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amangan no nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakas tan.
Iti pa'y abay ti may sa alugan. Wen, edi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingid iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Wen nga rod, inguyod di may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakilapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang ta saan mat anatumba? No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangin ko timbagayo atomboy. Kunayo nga dadakalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Nukasta. Dito'y ti ayan ti tumboy anang karnap